Dírithe, I neamh, tá muid go leabhar íomhainn I léamh. Agus sé teideal an leabhar seo ná Ná Gabh Ar Scoil. Má chaith muid súil inis ar a glúdach tosa, feiceann muid gur bí Máire Zepf an túdar agus Sean Maisitheoir Torthaí Cruz. Ar chúl an leabhar, tá scríneoireacht an agus tá an fáilseóir an fut a fata. Meastú citá go le tarlú sa scéal seo, Ná Gabh Ar Scoil. Bhfuil tú ná buile faoi thuair am a thabhairt. Tású me léamh. Ná Gabh Ar Scoil. Faoi dheire ar sa cólín, tá an lá mór an. Meastú cin lá bhéis an. Chur cólín ar a chu déad an nó. Nach mise tá go hálinn ar sé sin. A whamí, is scaart sé. Aire go gasta. Níl me gur a bheith máil gon scoil ar mo chéad lá. An chéad lá ar scoil. Di cólín bricfast a bra. Anis tá me ré ar sa sesin. Chur séir a chóta nó, hí scetamíní ar. Ní ra aige ach an tain aib a bháin. Meastú cadín aib. Ní ra mamúi sásta. Ná Gabh Ar Scoil, a bhéic sí. Fan an seo lumsa a cholín. Mamúi bocht. Laur cólín go cinálta lei. Bín rudí nó scanrúla ná man í whamí. Ach beitu go brán ar a bhéis tú an. Fan go bheice tú. Thug cólín crí isteach teánta agus duime siad lob láimh ar láimh. Déach mamí thart ar chlós na scoile. Seo linn bháile, a deir sí. Ní leanna mar bhéir a bis an áit seo. Ná bí búr a whamí ar sa cólín. Cuirid tú bhaine ar na tuismitheoirí eile gon bhail. Tá cuma an deas arab. Maidin wá ar san múntóir. Is mise bannaí núláin. Fáilte roibe beisteach chuig an siomra ranga. Ná bíoch fatas airí, tá muid é leog cardúlinn seo. Ribh bhád, bhí mamúi sonna sásta. Hainneann bus go gaine go mór lei, agus bhí cúineann na cisteanna go hálinn. Paintáil, a deir sí. Is even lom a bheith paintáil. A whamí, tá tusa rómhór gon scoil ar sa cólín lei. Catú gal bhála níos. Mamí bocht, meastú dainú sé sin lei. Níl me cearú gal bhála, iscread mamí go fian. Is smála mun seoa. Tá me cearú fannacht ar scoil leatsa. Mamí bocht. Fóg cólín a lábha hain. Tar leat a bhála na póga seo a deir sé, agus má chrónaíonn tú rinn léime, chur láimhid a fóca is tarann amach póg. An sin, maithol tún grá atá am ghuit. Fiú nuair nach bhfuil muid le chéile. Bhí mamúi ar a simras inis, agus duime sí bhála. Bhí cólín sásta chomá, bhí saige go mach mamúi ceart go leor. Mach teas a cólín. Am rince ar san múntóir. Is brála mun scoil a bhéic cólín. Bhí spórt agus bríige le na cháird an nó. Bhí iontas an dánair nuair a chola sé cling, cling, cling an chleigín. Bhí sé nám gal bhála hána hain. Téama, bhí mamúi fannacht. Rug cólín barróg olmhór ora. Nach tú bhí cróg a whamí. Bei gachrod a bhád níos fosagat amárach, fan go bheice tú ar sa cólín, agus iad a siúl a bhála go sásta. Amárach, ar sa mamí go dhéit, ná habar go méid tú gal ar scoil a ríist amárach. Na chálainne sin,